вот обозначим, здесь, значит, вертикально можешь пустить, и также вот этот фон также вертикально можешь пустить. Только возьми карандаш чуть пожёстче, это мягкий очень. Пожёстче чуть-чуть, вот фон чтобы сделать. И старайся качество не терять. Так, локоть убираем. Жәышықәса рышьҭахь иаҳгоит, иҵны рхаҿгьы иааиӡом, абри иара Ҭемыр рыцҳа абра уаанӡа директорс иамаз убас иаҳаӡбеит, зхәыҷык иаҳа ихьанҭоу адҵақәа ирзыӡбаӡом. Уи азоуп, жәышықәса рашьҭахь хәыҷык ауаҩы нас иаҳа, ахәыҷы хәыҷык иаҳа акы анеиликаауа, ашкол ахь абрахь иҳадаҳкылоит. Изахьӡу еилыскаар сҭахуп абри, ахақәиҭра рымоуп урҭ иҳашәҳәеит. Избан шәышәҟәқәа? Ихәыҷқәами, ихәыҷқәами. Ара адҵақәа раҳҭоит. Абра ижәбо зегьы, абри апостановкақәа зегьы адҵа роуеит. Раԥхьаӡа иаҳзааиуа нас абри геометриа маҭәарла ҳалагоит. Убри ауп зегьы нас абри. Аԥҟарақәа ирықәныҟәоит, уажәы иаҳҳәап, аҵараиурҭа иҭало аҿарацәа ишыддырҵо шьаҿа-шьаҿа аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәан, убасоуп араҟагьы. Абри актәи, абри иаҳҳәозар, ступень, абра иахысуеит, абра, абри амаӡақәа аброуп иахырзаатуа. Уаб дансахьаҭыхҩу, абас нас ақәҿиара дуӡӡақәа аазырԥшыз, ҟазан даныҟоу, иусумҭақәа хәыҷык ирзааигәазар уҭахымхаӡоу уара ухатә усумҭақәа? Ус еиԥш, еиҳа шәанқәыԥшыз, издыруада, агәахәара шәызцәырҵуа. Ну, ус иара исахьақәа ҳрыхәаԥшны, ҳара ҳтәы акы анаԥшьаҳгозгьы ыҟан, аха егьыс нас дҿырԥшыгоуп, ҳәарада. Аиҳабы есымша дҿырԥшыгоуп, иҟаиҵо уазҿлымҳазароуп, иҟаиҵо иахынӡаулшо иҭҵааны ухаҿы иааугароуп, уара иуҭахызар. Иуҭахымзар, нас уи ус унавсны уцеит. Аха шәызнеишьақәа хазуп зынӡа. Ихазуп, ашколқәагьы нас иара ҳазну, иара уи аганахьала, аҟазара аганахьала амҩа акоуп, аха нас абри нас ауаҩы иара ихатә почерк шимоу еиԥш, арагьы аҿыханҵак аҟынгьы нас ауаҩы ихатәы, ишԥасҳәари, азнеишьа имоуп. Ашколқәа хазуп анышәҳәа, иара академиа дҭан, Қырҭтәыла асахьаҭыхыҩцәа ракадемиа, абри академиа аҟны шәаргьы шықәсык. Саргьы шықәсык сҭан, аха сара сызҭаз даҽа хырхарҭак акәын, абри амонументалтә усумҭақәа иаԥырҵо, абри амозаикоума, декоративтә азнеишьақәа роума, убри акәын аҵара ахысҵоз, аха усҟантәи аамҭа шықәсык еиҳаны уа аҵара сзымҵаӡеит, арра усҟан аҵараиурҭақәа рҟынтә иргон, убас саргьы арра сақәшәеит, уи ашьҭахь нас Москваҟа сиасыртә аҭагылазаашьа ҟалеит, даргьы ҳаргьы ушьҭа ҽеи шыҟамлоз ҳбон. Нас саб имаҷымкәа аџьабаа ибеит, убрахь Москваҟа сиигартә. И Москва сахьҭаз, уагьы аҩбатәи акурс ашьҭахь амонументалтә ҿыханҵахь сиасит. Уа арҵаҩцәа исымаз, нас, зегьы еицырдыруа монументалтә сахьаҭыхыҩцәоуп. Иахьагьы, нас, убра академиа анапхгараҟны, убра асовет аҟны, убра далахәуп иара убри сырҵаҩгьы, даҽаӡәгьы убра. Шәзанааҭ алхра аҟны шәаб иарбан ҭыԥу иааникылаз? Ну, ихадоу аҭыԥ ааникылоит, ҳәарада. Ҳахәыҷы аахыс ҳара убри амаҭәарқәа зегьы иаҳбоз акәын, ҳнапы иҵаҳхуазоуп. Уи азы акәхап, нас, генетикалагьы убри саб зыӡбахә ҳҳәо имоҭацәагьы ирылалеит. Ну, излалаз ыҟоуп. Агьыс нас ихадоуп иара иҭыԥ. Иара иоуп нас, абас, убри агәыбылра, абзиабара сзыркыз. Шәаныхәыҷыз абри аҟазарахь агәыбылра шшәымоу, шәхы бзианы иаашәырԥшуа шәшалагаз, абаҩхатәра шшәылоу, хымԥада ибарҭан шәаб. Абри раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа иара шәымҩақәиҵама, мамзаргьы шәара шәхаҭа ишәҭахыз акы акәызма? Насгьы мап ацәимкӡоз, абри сыԥсҭазаара адысҳәалар сҭахуп ҳәа абас еиԥш шәгәы ианҭашәк? Мамоу, нас ишышәдыруа, аҭоурыхқәа рҟынгьы нас аб, аԥа, нас абас, Абиԥарала, ааи, инеимда-ааимдо ианаауагь ыҟоуп, аха зегьы, ишԥасҳәари, иреиӷьу усми, нас ихауҳауеит зегь рыла. Уажә сара иацсҵаз усҟак сыздыруам, аха макьаназы иахаазго убри аус азы сгәы ҭынчуп. Нас ҳҭаацәа рҟынтәи аӡәы иалихракәын уи аус. Сашьеиҵбгьы нас изнеиуеит аҭыхра, аха уи даҽа жанрк иаҳа изааигәоуп, ашарж. Уи даара ицәгьоуп, сара абыржә салагаргьы исзааӡаӡом. Ауаҩы ишарж ааиҵартә убас имоуп. Аха ус, то есть ицәыригом усҟакгьы, аха зны-зынла абас, Издыруада, аамҭақәак ҟалар, уеизгьы. Аамҭақәакгьы ҟалар алшоит. Шәыхшара рҟынтәи абри азанааҭ алызхырц зҭаху аӡә дҟалар? Ну, дазааигәоуп, сԥа дазааигәоуп асахьаҭыхра аганахьгьы, нас даныхәыҷыз, сара бзиа шызбаз еиԥш, иаргьы убас игәаҳәо дҟалеит, абри уара иумоу аҩызцәа краскақәа, ахолстқәа, саргьы исыҭ ҳәа абас даныхәыҷыз иҳәон, исиҭо, то есть исҭон, иаԥиҵаз аусумҭақәагьы абра исымоуп. Аха иара иалихыз иаҳа, ишԥасҳәари, более точные науки, ну, в смысле архитектура, там более технический момент, убрахь ихы азикит, асахьаҭыхрагьы бзиа ибоит, аха нас иаҳа иара иус абыржә, нас аҭҵаара даҿуп. Аҵара иҵахьеит, аусгьы иуеит ушьҭа, аха макьаназы убри ауп абиԥарала иааҳго. Ҿых анҵоуп еиҳа шәа ишәзааигәоу, иаԥсабароуп еиҳа ишәзааигәоу. Шәусумҭақәа рҿы зехьынџьара нас иубарҭоуп иара аԥсабара. Еиҳараӡакгьы сыздырам сахьынӡаиашоу, аԥштәқәа рыла излазбо абри ҭагалан аамҭа зынӡа шәа ишәтәу аамҭазшәа самхабоит. Ус еиԥш крыҟоума? Ҭагалан зынӡа аԥштәқәа еиуеиԥшым ааԥшоит, уи азоуп уахь иаҳа ҳзаго. Абас сҩызцәагьы абри ахаара ркит, нас аԥсабараҟны ауаҩы данцәырҵуа, даҽакала ихәыцрақәагьы даҽакала дҟалоит, ари аԥшӡара иибо. Нас абас акы ахылҿиаар ауӡом, акраскақәа ансыцу, ахолст ансыцу, абас аус ҳуртәгьы аҭагылазаашьа азаҳԥшаауа. Иуадаҩзар акәхап, хымԥада, шәусумҭақәа акыр рылкаара, ралкаара. Аха ихасҵаӡом ишәҳәар, иҟаӡам зегьы иреиӷьасшьо усумҭак, ма сериак ыҟаӡам ҳәа. Иҟазар акәхап ус. Ус асахьақәа нас, исымоуп. Урҭ уажәы агалереиа иаанахәозгьы ыҟоуп. Уи нас акы алкааны, ишысҳәаз еиԥш, исымамзар ҟалап, ус иаҳа сериақәа цозар ҟалап абри аԥсабара иазку. Нас апортретқәа ус изызгаӡом, аха ус заказла исоуеит, азаказқәа рашьҭахь нас афотосахьақәа роуп иаанхо, дара нас изтәу рахь, уахь имҩаԥысуеит. Егьи нас иалкааны акы анугәаԥхо, ухазы иаанужьуеит. Ус еизганы ԥыҭк аусумҭақәа сымоуп сара излаздыруа ала. Аҩнгьы, арагьы абас исымҭиуа аусумҭақәа иалкааны абас исымоуп, џьара цәыргақәҵак, нас сара схатә ҟазара, ну, аанарԥшыртә абас аусумҭақәа схазы иаансыжьуеит. Егьырҭ аҭиразы. Ҳтелехәаԥшцәа еиҳа, нас, рус ҳармариарц азыҳәан, абри, нас, уажәы икыду, ана-ара иқәгылоу аусумҭақәа рҟынтәи акы шәзалкаауама? Ма, издыруада, иҷыдоу ҭоурыхк ацзар, шәгәы азыбылуазар ҷыдала, сыздыруам. Уажәтәиуа ус ибыдызгало сымаӡам, егьи иара абри ескизны иҟоуп, абри аусумҭа жәбахьазар акәхап, абри ескизк иаҩызоуп, иҵегьы иҟоуп иара аусумҭақәа. Абри иҵегьы еиҳаны 2010 шықәса рзы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Абри иара ескизуп. Иара аусумҭагьы жәбахьеит, акаталогқәагьы ирнуп. Ну, убри ауп макьана иалкааны исымоу, егьыс ирацәоуп аусумҭақәа, ауаа абас рхатәы коллекциақәа рҟны иҟоу аусумҭақәа, рнапаҿы иҟоу. Абри зынӡа нас ахәыҷқәа роуп, акомпозициа аганахь абас зхы аазырԥшуа. Абра ҳҵаҩцәа ашәҟәы аҟны абарҭ рҩызцәа аиллиустрациақәа ҟаҵаны ашәҟәгьы ианылахьеит. Уи ашәҟәы ара иҳамамзар, ааигәа иҳамамзар ҟалап, аха ахәыҷқәа зегьы ирырҭеит. Ахәыҷы абас аҭыхра далагарц азыҳәан шаҟа аамҭа аҵара иҵар акәуеи? Нас аҵара ҳәа асахьа аҭыхра. Ари ара иланы даҳзаауеит убас, ну, зегьыҵәҟьа ус ирымамзар ҟалап аҭагылазаашьа, аха ауаҩы данилак зегьы еиԥшны ироуеит абри, ишԥасҳәари, акомпетенциақәа. Ииашан, шәеилыскаауазар, шәгәанала, досу илшоит дсахьаҭыхыҩхар, ианаамҭоу џьара аӡәы диқәшәар, диқәшәар, џьара акы ибар, дымҩақәиҵар. Нас аџьабаа ду аҭахуп. Абри ирҳәоит, абри аталант имоуп асахьаҭыхра. Зегьы ирымоуп, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, аха џьабаа хәыҷык аҭахуп, нас аҭыхрада, нас алитература аганахьалоума, амузыка аганахьалоума, хәыҷык ауаҩы нас акы идырқәозароуп. Нас иаҳа зынӡа убри иара ицхраауеит, иара дыҭнагоит. Ани алитература данаԥхьалак, уажәы ахәыҷқәа ателефонқәа ркуп, зны-зынла абас адҵа анрысҭо, иҟарымҵо иаразнак иақәшәоит, иақәшәаӡом. Ани иаразнак ателефон иҭаланы ирдыруа сахьак ҭыганы убри ҭырхыр рҭаххоит. Уи нас иахынӡауа ирасҳәоит, ус акәӡам, абас шәхы иҭҳәааны иҳашәҳәароуп, то есть иаҳшәырбароуп, асахьа анышәҵароуп абри шәхы иҭоу. Дара аҭелқәа ртәы анышәҳәа, нас ҳаамҭазы уи абри ацифровизациа иаамҭоуп, зегьы аҭелқәа, апланшетқәа, ателербагақәа, абарҭ ирыдҳәалоуп еиҳараӡакгьы ахәыҷқәа. Убри иабанӡарԥырхагоу? Мамзаргьы иабанӡарыхәо? Уи ганк мацарала иҟамзар акәхап? Уи абри традициала иҟоу аҵара ауаҩы ианиҵалак, уигьы ихы иаирхәо. Саргьы хәыҷык сацәыхароуп, аха абра телефон, планшет, нас подарокс исзаархәит. абра уҭыхыр ауеит. Убра, значит, иаҳа аҭагылазаашьа иаҳа иҭбаауп аҭыхра. Убра ашкол аҿы ахәыҷы дтәан дҭыхон, набросок ҵас иҟасҵаз. Нас абри астудентцәагьы идырбаны, ауаҩы абас иԥсы анишьоума, кофек анижәуама, аамҭа имырӡкәа дҭыхыртә. Абри асахьаҭыхыҩцәа аԥшаҳәаҿы рсахьақәа хырҭиуа ижәдыруазар акәхап. Вот абри 10 минуҭк, 15 минуҭк рыла иҟасҵаз ескизуп. Анагӡара аиуама абри аескиз анаҩс? Уи араҟа Анагӡара аиур алшоит, абар, ҩ-вариантк. Вот абри иаҳа исгәаԥхоит. Вот абра аԥштәқәа алухуеит, абра графикала иуҭахызар. Нас иара абри атехникақәагьы алоуп, акварель, имитациа почти, вот акварель еиԥшны, абра аинструментқәа цәыругоит, и иуҭаху аусумҭа ԥуҵәоит. Абас иаарласны аелектронтә вариант аҟны ишәаҩхьоу усумҭак анаҩс иара сахьа ду алхны ишәымоу рацәоума? Ирацәаӡам, аха схы иасырхәо салагеит абыржәы. Уанӡа хәыҷык исцәыуадаҩын, ишԥасҳәари, абри атехника аганахьала аиқәыршәара, уажәшьҭа исҵеит, абри нас авертолиот урҭар узымԥро аҟынӡа иуҵароуми, уи азгьы убасоуп. Аҿар рыӡбахә ҳҳәоит имаҷымкәа, нас иҳәатәуп шәара иахьатәи аамҭазы аҿар реиҵааӡара аус аҟны аус шәнапы шалаку. Уахь ҳаиасаанӡа, нас издыруеит, асахьаҭыхратә ҵараиурҭа ала шәалагеит шәаргьы. Ишԥаҟаз убасҟан арҵаҩцәеи, нас астудентцәеи шәеизыҟазаашьақәа иахьа еиҿшәырԥшуазар? Насгьы усҟан ишәоуз аԥышәа шәхы иабанӡашәырхәо уажәы шәусураҟны? Ну, ԥыхьатәи арҵаҩцәа, нас, еиҿурԥшуазар, зҽаԥсахыз ҳәа акгьы збаӡом. Просто аамҭақәа хәыҷык рыҽрыԥсахит, аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы рдыррақәа ирыцло, ирыгхо атәы аҳәара цәгьоуп, аха хәыҷык азнеишьақәа рҽырԥсахит. Ԥыхьа иаҳа абри иара астандартқәа ирҭашәо егьи, аха уажә хәыҷык иаҳа ахақәиҭра ыҟоуп, аха убри, ишԥасҳәари, ауаҩы изеиӷьу иалихыртә убри еиликаауазароуп. Убри еилызкаауагьы, нас, еиҳабык димазароуп, абри аус аҟны, то есть, ну, наставникҵас иоуша. Нас излеилыскаауала, аҿыцрақәа зынӡа мап рцәызкуа уаҩӡам шәара, аха иара аклассикатә Иара аамҭа иаҳзаанагоит, мамоу ҳҳәаргьы, нас иаразнак иаҳцәыхаразаргьы, нас ашьшьаҳәа Иара ахьы ҳаанагоит. Иара ахьы ҳаанагоит, аиеи. Издыруеит, шәара акыр азҿлымҳара рышәҭоит абри апленерқәа ҳәа изышьҭоу, иара хаҭала шәара аиҿкааҩцәагьы нас шәреиуоуп, зныкымкәа, ҩынтәымкәа Урыстәылантәи, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи Аԥсныҟа иаауеит, араҟа аус еицура азыҳәан алшарақәа ыҟоуп, нас аҭыԥантәи асахьаҭыхыҩцәа шәзы. Акы еилыскаарц сҭахуп, иахьынӡа хәарҭоу абас еиԥш иҟоу аимадарақәа. Иҩбахаз, нас, абри апандемиа аамҭа азыҳәан хәыҷык еиҳа иԥкуп алшарақәа, убригьы ахьынӡашәныԥшыз шәазааҭгыл. Ну, апандемиа атәы ҳҳәозар, аиашазы, аҵара аус аҟынгьы иаҳԥырхагахеит. Егьыс нас ҳаиҿкаарақәа, ҳусқәа ишьҭаҳхызгьы урҭгьы нас макьана иааныжьтәхеит. Егьыс ҳҩызцәа иаауа рыҩаӡара ҳаракуп, академик инаркны, нас астудент иҟынӡа абас ҳаиҿцаауеит. Ара ианҳзаалакгьы аҭыԥ ԥшӡақәа рахь иаҳгоит, иҭыхоит, нас ҳахәыҷқәагьы, ҳастудентцәагьы урҭ ирбо даара агәаҳәара ду рызцәырнагоит, даргьы аусура аганахьала, аҵара аганахьала еиӷьхо ишыҟало ҳбарҭоуп. Хырхарҭақәа: дизаин, амаҭәатә дизаин, графикатә дизаин. Аграфикатә дизаин иаҳа иуниверсалуп, ахәыҷқәа ианалгалак, ашәҟәҭыжьырҭақәа рахь, аиздательствақәа рахь, убрахь инарԥхьоит. Ҳаҳәтәқәа, нас, иаҳа, ишԥасҳәари, иаҳа иахьатәи аамҭа аҟны иаҳа ихәарҭоушәа збоит, убас адыррақәа, нас, ус иҳаракны адыррақәа рмоургьы, нас, абра ироуртә аҭагылазаашьа рымоуп. Аха изҭаху иоуеит, изҭаху аҵарагьы иҵоит, ихгьы аус адиулоит, убас дазнеиуеит иус. Нас ҳаргьы аҵара аганахьала, нас, егьи ааӡаратә аганахьалагьы хәыҷык ҳазнеиуеит, хәыҷык ҳархылаԥшуеит. Нас раԥхьаҟа ирдырша, рхы шымҩаԥыргаша, аусура ианнеиуа иҟарҵашагьы абас комплексла ҳазнеиуеит. Давай, не пачкай, не пачкай, разницу покажи. Ара, всё одним. Аиҵбацәа аҵара ахьырҵо. Ара аиҵбацәа аҵара ахьырҵо еилатәоуп. Араҟа аиҳабацәа. Ара хәыҷык иаҳа еиҳабу, рпостановкақәагьы даҽакала еиқәыршәоуп, уи азы уахь уажә ҳнеир ижәбоит. Иагхазгьы дҳамоуп. Еилкаауп. Бнеи, абрахь бнеи, абрахь. Ҩ-уада заҵәык роума ашкол, нас асахьаҭыхратә школ иамоу иахьатәи аамҭа? Аиеи, убри даара иаҳцәмаҷуп абри ауадақәа, ауадақәа рыдагьы иара амаругақәагьы нас хәыҷык иҵегь иаҳҭахқәоу ыҟоуп, аха уи ԥхьаҟа ҳазхәыцроуп, аиҳабыра роума ҳара абас иаҳхагылоу инаркны, нас, иара вообще абра ԥшьышықәса аҵара ирҵо аклассқәа зегьы, нас, ишеилышәкаауа еиԥш, актәи, аҩбатәи хаз-хазы иҟазароуп. Аиеи. Ара хәыҷык еилартәаны иҳамоуп, аха, нас, иахынӡауа хәыҷык аиҳабацәа рахь еидаҳгеит, аиҵбацәа раԥхьа ҳзааиз зегьы убрахь иҳамоуп. Иҳәатәуп, иахьа ари ахыбра шәа ишәшышәтәым. Ҳара администрациа ҳаҵанамкәа, аамҭала убра акәзар ҟалап, уи азҵаара хықәыргылатәу, аха уахьгьы ԥыхьатәи абри, абра иахагылаз ҳаҩыза ҷкәын, ҳаҩыза бзиа данҳаԥха ашьҭахь, убри азҵаара сара сганахьала макьана ицәырзымгаӡацт, аха уанӡагьы ҳалацәажәон ишаҳҭаху, ҩ-класск шмаҷу абри ҳалацәажәон. Ушьҭа, нас, ишыҟало ҳбап ҳаԥхьаҟа. Ари акласс аҟны хҩык мацара роума? Мамоу, ара иахьа амчыбжь анҵәамҭа, ну, ианаауаз иузеилкааӡом. Зны-зынла ирацәоуп, зны-зынла, вот иахьа ишыжәбо еиԥш, хҩык роуп иҟоу. Егьыс абра акласс ҭәуп, абарҭ рықәлацәа абыржәы ашкол иалго ушьҭа. Вот, аҩбатәи, ахԥатәи класс, хәыҷык иаҳа акры здыруа абрахь ииазгоит. Ара даҽа постановкақәак ықәгылоуп, иаҳа ауадаҩра аҵоуп, видимо, уи азоуп абас еиларганы хәыҷык изҳамоу. Адҵа анраҳҭалак ашьҭахь абри иҟарҵо апроцесс сааҭк, ҩ-сааҭк рыла абра ҳалаԥш рхуп, убри Иахьӡома адҵа сааҭк, ҩ-сааҭк? Ну, аетапла иаарымҵои, абри иахьа иҭырхуа мчыбжьык сааҭк анаго ыҟоуп, сааҭк анаго ыҟоуп, абарҭ апостановкақәа ижәбо зегьы. Уи знык иаразнак инадсыланы ирзааҵаӡом. Уи азоуп абас мчыбжьык ахь иԥмырҟьаӡакәа хымш изныҟәо ахәыҷқәа. Ҩба-ҩба сааҭ. Ҩба-ҩба сааҭ. Уаҳа еиҳангьы дара ирылшаӡом аусура аганахьала. Иарбану шәгәы шьҭызхуа, иарбану шәгәы казыжьуа? Ҳус аҟны ҳгәы шьҭызхуа, нас, уск ануқәымшәалахалак, угәалаҟара бзиахоит. Нас уҵаҩцәа уандыргәырӷьо, адҵақәа анаарго, нас дара рхатәы азнеишьа убри адҵа ируҭаз иалагӡаны ианаадырԥшуа, убри зегьы нас угәы шьҭнамхыр ауӡом. Ҳгәы казыжьуа зны-зынла нас аԥсҭазаара зегьы глобалтә ҭагылазаашьа анугалак, уаназхәыцлак, хәыҷык зны-зынла усгьы ҟалоит, угәы каҳауашәа, аха агәкаҳара аҭахӡам, ԥхьаҟа ицалатәуп, доусы иус даҿызароуп. Асахьаҭыхратә школ, ауниверситет, шәара нас шәнапы злаку шәхатә ус аилагӡара абанӡа шәылшо, иабанӡа уадаҩу, иабанӡа маншәалоу? Ну, хәыҷык иҭышәынтәаларашәа иҟоуп иара аграфик. Нас анахьгьы арахьгьы еимаданы ҳахылаԥшуеит, еиқәымшәарц, нас анахьгьы ахәыҷқәа рыхьӡатәуп, арагьы нас аҭакԥхықәра исымоу ара иаҳа еиҳауп, ахәыҷқәа зынӡа ихәыҷуп, анахь астудентцәа нас хәыҷык иаҳа, ишԥасҳәари, ахылаԥшра рымоуп. Азы нас ушьҭа сашьцылт хәыҷык. Аусура аганахьала, хымԥада, зегьы шәҽахьышәыгӡоит, аха шәҭаацәа рҟынтәи авба лассы-лассы ишәоулома? Исоуеит, ушьҭа урҭгьы ашьцылт. Абра ишышәҳәаз еиԥш, аамҭа рацәаны исхызгоит, асааҭгьы ахынӡаца збаӡом. Аус уанаҿу, нас, аамҭагьы шцо убаӡом. Убри азы уахьгьы исымоуп, адәы, ишԥарҳәо, нареканиақәа. Авба шәырҭоит аҩнгьы. Аиеи. Аԥхын ашьха ныҟәара бзиа избо зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит ари аҭыԥ. Иара анбаҭыхыз, абар, 2020 шықәса рзыҳәаноуп, жьҭаарамзазы. Жьҭаарамзазы 10. Абри амашьына ижәбогьы абри ҳазлахалаз амашьыноуп. Уанӡа иҟаӡамызт, аха нас иара еиԥышәшьит. Еиԥысшьит. Абрагьы машьынак ҩеиуан, аха макьаназы ианысхит, исгәаԥхаӡомызт амасштаб. Егьыс абри ижәбо ашьыжь убра ҳаԥылеит, ашара убра ҳаԥылеит, даара аԥшӡара ҳахнахит. Аҭыԥ сзыԥшааӡомызт акраамҭа. Даара ицәгьан аҭыԥ алхра, анахь сыҩит, арахь сыҩит, арахь аамҭа маҷуп, зегьы аҽаԥсахоит, убас иԥшӡаны аҽаԥсахоит, уахьтәоу узымдыруа аҟынӡа, уахьгылоу узымдыруа аҟынӡа, убас амоментқәа ыҟан, аха нас иалсхит абра ҭыԥк. Есымша азҵаара сызцәырҵуеит, абри аусумҭақәа ахьӡқәа шԥарышәҭо? Аусумҭа ахьӡ иара аҭыԥ уахьыҟоу удыруазар, убри ахьӡ нас ирманшәаланы, абас адынақәа ирҭагӡаны, акавычкақәа ирҭагӡаны ахьӡ анануҵо, иануҵт ахьӡ. Нас хәыҷык иаҳа акорректировка ҟаҳҵозар, нас зны-зынла Аԥсны ҳәа ианысҵоит, ауаа еилыркаартә иарбан ҭыԥу, нас аҭыԥ иранаҳәо маҷзар ҟалоит, аха асахьақәа зегьы еиԥшӡам. Нас егьыс иаҳа хәыҷык абстракциа иазнеиуа уа рхәыцрақәа даҽакала, нас ахьӡ анарҭогьы уа хәыҷык азҵаарақәа цәырҵуеит, уи дара автор, ишԥасҳәари, иусуп убри ахьӡгьы азыԥшаара. Саргьы убас зҵаарак сыман, абра абыржәраанӡа ишәсырбоз амни ескиз аисториа иазку. Убрагьы нас Леон изкуп, аха Леон илацәажәара усҟаҟа, Иара ихаҭа даныҟам, ааи. Аиеи, нас убри асахьагьы иунарбо. Нас абри фрагментк аҿы асахьаҟны амзаҿа Асмарбеи, убри мацара ахьӡысҵеит, амзаҿа ахьӡуп иара, новолуние урысшәала. И убри ахьӡ азхеит убри амомент азы. Абаҩхатәра злоу ауаҩы игәы ааигәаны икыдуп ҳәа рҳәалоит лассы-лассы, абри акритика даараӡа игәхьааны идикылоит ҳәа, ма даҽакы. Шәара ауаа ргәаанагара абанӡашәныруа? Ну, зегь реиԥш, уандырҽхәо бзиа, бзиа. Зегьы бзиа ҳбоит. Зегь бзиа ҳбоит, аха нас иара ирызцәыруго атәы угәы азҭынчзароуп. Нас уара угәы анҭынчу усумҭазы, нас арахь ирҳәогьы уазыӡырҩроуп. Акритика азыҟарҵаргьы уи ибзиами, зынӡа иахәамԥшкәа ицар иаҳа, ишԥасҳәари, иаҳа еицәоуп акритика азырур аҵкьыс. Шьоукы уусумҭа акритика аназыруа, уи акоуп, аха ари ухаҭа иугәаԥхошәа, иугәамԥхошәа иҟауҵаз, агәыҩбара узцәырнагозшәа, ус еиԥш ахҭысқәа ҟалахьоума? Шәара шәхаҭа абри шәызҿу аус, инашәыгӡо аусқәа ахә ҳаракны иабанӡашәшьо? Хымԥада, обиективла иуадаҩзар акәхап, аха ишакәзаалакгьы, абри сықәҿиеит ҳәа кырынтә ишәҳәахьоума? Ну, иара ус иунарбоит ишыманшәалахаз еиԥш. Ицәгьоуп абри иара апленер аҟынгьы абас абри аҭыԥ алԥшаара, нас иара убри перспектива, иара аамҭа аперспективақәа аԥхьаҟа хәыҷык иганы, абри аҽшаԥсахуа аԥсабара, убригьы ухаҿы иааганы, нас ҭыԥк ылхны абас уазнеироуп. Абас, ишԥасҳәари, пункт-пунктла еиқәыршәаны абри актәи аетап, аҩбатәи, убри зегьы аамҭа зынӡа имаҷны иҟоуп, уи азы иӡбатәу рацәоуп. Ԥыхьа исзеилкааӡомызт абри ҳаб ианиҳәоз аамҭа баша ишәмырӡын ҳәа, усҟан ҳара убри ииҳәоз аҵакы усҟак ҳхаҿы иааиӡомызт. Уажәоуп сара аилкаара саналага убри ииҳәоз. Аамҭа ауаҩы баша имырӡроуп. Уск имазар, уск бзиа игәаҳәозар, иаразнак дазнеироуп. Ну, аҟазарҭаҟны асахьаҭыхҩы есымша дыҩнакны даанужьыргьы, мап иҳәаӡом. Деиқәыршәар краскала, холстла дыҩныҵӡом. Саргьы убарҭ срыҵанакуазар акәхап.